soru bolah datang ampi dipanggil lah dibolah sama adik di belerong ada nangko bahasa kan ko kainan untuk di pokok sepakalan majago gayang dengan gedeng majago cakah dengan gai artinya bananan baik itu kok tibo ketipan nama pelawangkan tibo pada bukan kalau menurut polonya bagian ilah tibo kekawin nak magi hai soto paminunyo ba ke tibo ketulita nama magi nasi soto makan kan itu benar pinta bagaimana bahasa karang ko kini dilayangkan padang majauh ditukikan panang ngamping biak di juadah nan katanya kok kurang susunya na basili kok kurang lurusin mbak mawanan kok kurang temo mbak kanan kok kurang atok na itu sambah disipuh menyalari bahasa karang ko kini menjadi pinta dipito pokok sepantalan ibarat kapal kabalai ibarat aluan ikut cancang dua segaragai gapa yo selabuhan badi yo satuangan arti yo mana edang hari sudah tersusun edang nasi di hadapannya paminun sudah terangko ali nak samo kita minum nasi dimakan serta pemakannya paminun nak samo kita sampo kan betul bana pita bagi melelo bana elok kupalan jo barang nago kinari badu-badu priaman pagi siatah pakaulu padai batanu pasigan padai matok dibudi batak penikan pada laban orang ladang elok perintah tu jangan ketuk siko dahulu pandai menyusun kemudian pandai matok tak berdaguh cawan jopingkan sadang hati mamandangi anak sula ulalin lain